Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ziyán news yián de asé Bangladec, Borma, flag meeting mani battalion level, BGB, BGB, Border Guard Police, Border Guard Battalions, Bangladec, Myanmar, tará de asé flag meeting hoódde bordari, taráttu ze uggúa Borma Bangladecor sutti asé motafek border level tará de asé uggúa meeting óiye, meeting ibár mazé zibá niki Bormar de asé police lieutenant de asé zibá niki Ko Zaw Lwin Aung hoódde íte 10 zon loiyóre Bangladeci de asé BDR loiyóre tará de asé borderor mazé boitók goijjé. Tóile yíanor mazé ki hoiyé, battalion commander level meeting mani tará de asé battalion level tará de asé meeting goijjé. Tóile tará discuss goijjé de ére bútore háit fañs oddo háit só ziín niki Bangladecor Bormar borderor mazé player mani kúñra asé, tóile zaga iínor babute tará discuss goijjé, eçe de asé, kintu surai harbari oddo, ar de asé endilla manúic ókkol goríyore hámla gorér buli hoiyóre tará de asé Bormaye enzam lagaiyé. Tóile fúañti fúañti de asé zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáye ze 17 tarikor mazé hámla goijjé buli hoiyóre Bangladecor pulicor de asé battalionor hañsé de asé report diyé. Tóile hono ki hoiyé, Bormar delegation presents video clip. Tóile Bormar delegation zibá aiccé 10 zonor de asé, zibá niki team colonel de asé, lieutenant colonel Zaw Lwin Aung hoódde íte de asé video clip loiyóre ki, the Myanmar delegation present video clip, video clip deháiye three dead mani tin zon moijjé, só zon injury óiye civilian, including children. Hoódde gura fuain landmines attack of ARSA to civilian vessel near the Lakia village in the Maungdaw township in the 17 November, mani 17 November or mazé. Yiánor uore tará video clip Bangladecóre diyé, tóile engori tará de asé, tóile sisi inore tará de asé. Tóile ekkán hotá óiye de Bormaye foila cúrur mazé video clip kengori failo. Tóile Bormaye video clip dedde, video clip, tóile tará ozana obostár mazé fuitte, toi tará kengori video goilló. Tóile sisi in óilde tará hono endilla fuitte de thaimot, fuçai de thaimot tará video gori no fare. Tóile tará kengori video clip Bangladecor átot dibo? Tóile yá uggúa hotá. Tóile ar ehón ítara saádde ki Arakan Rohingya Salvation Army re zibáre tará enzam lagaibálla sar. Tóile Arakan Rohingya Salvation Army ye directly tará de asé press statement or zoriya tará de asé deny gori diyé de ki tará inor mazé hono involve nai de yián, tará baza nai de yián, tará yar baade yó Bormaye de asé Bangladecóre enzam lagaiyé. Tóile ehón Borma Bangladec ze flag meeting óiye, tóile ibár zoriya tará de asé dui decór duipakkik de asé development, bordari elakar de asé security oddo safety lla buli tará de asé furafuri tará de asé ki hoiyé. Commander level was held at the border checkpoint near the Friendship Bridge in Maungdaw Township in the Rakhine State yesterday morning. Tóile meeting ibá óiye de hoçé Bormar ekule Friendship Bridge mani dui decór de asé zibá bridge óito fare Tomburur elaka, tóile zaga yíanot óiye. Bormar ekultu 10 zonor member loiyóre tará de asé flag meeting óiye de eriya battalion level. Tóile tará flag meeting ódde tará de asé Rohingya ókkol wapes decót nibolla to tará hono hotá no hoór. Tará háli de asé attack gorér, háli tará innocent manúic ókkolore Bormar government e landmine fuçai fuçai mari féledde, inor hono hotá no hoór. Tóile Bormaye de asé bout dhoilla bazi tamacá ókkol gorér. Tóile Rohingya koume zanibálla buli sisi iyanore tuli dóijje de. Tóile Bangladecór Dhakattu publish óiye news, tóile ziyánor mazé Switzerland to support mani Switzerland e support goribo Bangladecóre with Rohingya, Rohingyar mamalar uore hoiyé. Tóile Swiss zibá niki ambassador Bangladecót asé, Nathalie Schacht hoódde zibá niki asé, híbaye aijja de asé Bangladecór Dhakar mazé tóile Rohingyar issue r uore discuss goijjé, Rohingya ókkol wapes nizor decót, nizor origin place or mazé, nizor Islamote nizor fuain suain loi, nizor bou fuain loi, nizor góror mazé foóñsi fare de endilla rasta gorí dibolla buli. Tóile fura de asé Switzerland e sáth di zaibo, Switzerland e ground level ham ó gorér en hoiyé. Tóile Rohingyar insáfolla odda, Rohingyar wapesilla diniyanolla ham gorér de yíanoré Switzerland or ambassador to hoiyé. Tóile Switzerland or ambassador e hoódde ki buli hoilé, however, Ambassador Schacht also said en hoiyé, the condition required for sustainable volunteer safe and dignified return are not der yían. Tóile e foijjonto Ruáingga ókkol wapes decót foóñsi fare de, héndilla haalot Bormar bútore boni nuaiyé. Tóile Bormar mazé yó de Suizarlendor de asé time ham gorér, tará de asé ground level ham gorér, tóile de Arkan State or development olla ham gorér, tóile tará zane de honó ekkán haalot héndilla foida ói nuaiyé. Tóile yíanor mazé beci important óiye de hoó de international community continue supporting Bangladesh. Bangladeshor humanitarian assistance do, ar ki hoiye very important for faster dialogue between the actor around the crisis. Tóile sóiyi meeting mocuwara goríyore, tarár loiyore, boiyore, Bormar loiyore, boiyore, mamala yíanore joldi hál gorí faron, beci zorurot, joldi to joldi. Tóile ki hoór, hoó de international community continue to work closely en hoiye, jointly with the country and the stakeholders in the region to find en hoiye. Tóile Ruáingga koumolla ekkán lamba time táki fare de, Ruáingga koumor ekkán bála zindegani óde endilla ekkán solution joldi de asé, endilla ekkán haalot de asé toiyari gorí faron, foida gorí faron, South East Asian dec ar European dec beggúne miliyore jointly ham gorí Ruáingga koumore nizor wotonot foóñsai di faron, yían beci zorurot en hoiyore Swiss ambassador Bangladecot asé de, zibar Natalie Schacht hoó de ziba asé, íbar torfóttu yían hotá hoiyé. Solution within the framework, tóile international humanitarian or the human right law. Inore Bormattú hámaka mani za foribó across the humanitarian assistance. Tóile ziba niki duniyait de UN e kanun banaiye, insanor hók dibolla, right dibolla, insanor háiddo foóñsibolla, insanor zan basaibólla, insanore insaniyoti banaibólla, insan hísabe sodor goríbolla ze uggúa kanun duniyait banaiye, tóile íba mutafek Bormattú manaiyó foribó, solaiyó foribó, zodi duniyair uore basi táke de óile, tóile ei hotá yíanore clear gorí hoi dahái. Tóile aijjar foila cúrur mazé ziyán news eriya, tóile 27 tarikor mazé Mondu townor ziyán niki Cueza buli hoó. Tóile zaga yíanor mazé ekkán gór furi giyé goi. Tóile furi giyé goi de gór yían hontú óindoijje yían confirm no, lekin tóile a house accidentally brown with the fires 8:05 PM, mane raitor 8ta 5 minitot. Tóile Arkan State or Mondu city de asé, ziyán niki Cueza asé, zaga yíanor mazé furi giyé de yían de asé hóbor fa giyé. Tóile górgan óilde musolmanor gór, tóile añára Ruáingga koumor gór furi giyé goi, tóile hóbor mozin ekkán gór furi giyé de yían zana giyé, tóile yíanore Bormar midiyattú leikké, tóile hísabe onora muntú ei jinis onora muntú tuli di.